Hello, mun tuam gam tuam a om Zomi nu le pa u le nau a kuamah peuh dam kim tek maw, ci-in ZNTV panin ah hong muak kik ing. Kei ka min Zo Bawi hi in ah, tuni ei teng khempeuh tawh Zoom pan a hong om thei MB Princess group teng om thei teng tawh na kimu thei ung. Hello, MB Princess teng khempeuh. Nong dam kim tek? Hello. Tuni kimu thei a lungdam mahmah hi maw. In ah tuni ZNTV tawh zong i ho thei ding a, na hunte uh nong piak uh zong lungdam. In ah a masa penpen ken kong theih khia nang a, hong theina lo tampi tak om ding ahih ciang a maw, MB Princess i cih bang ahi hiam? Tua le hih MB Princess i a long form ci ni maw, tua pen khat in ah gensak thei uh diam? Ok, lungdam ei, ken hong pan ning ei maw. In ah kei zong i hong thei lo tampi om ding ahih manun ah ka min le ka omna hong kineihsiam ding in ah, tua khit ciang ah nauten zong hong zom deuhdeuh hen la, tua ciang den a Zo Bawi i hong dot pen hong dawng ning aw. In ah kei ka min pen Cing Deih San hi in ah, San Nu ci-in hong kisam maw. In ah tu laitak ka omna ahih leh Charlotte, North Carolina om ing ci. Tuni in ah hih bangin ah i no teng tawh i kimuh theih lungdam mahmah ei, i vekpi tungah Topa'n thupha pia hen aw. A zom ah nauten hong zom in ci ei leh. Hi, kei ka min Sung Sung, kei pen tu laitak in ah Tulsa, Oklahoma om ing. In ah i vekpi kimuh theih lungdam. Hello, kei ka min pen Nuam Khan Lun hi in ah, Lun Leuh ciang kisam maw. In Baltimore, Maryland pan hi ing ei, i kimuh theih lungdam ei. Hello, kei ka min pen Huai San in ah, Vung Sian Huai hi in ah, ka minpi pen Vung Sian Huai hi in ah, Huai San in zong kisam in ah, kei zong Baltimore, Maryland pan mah hi ing ei. Hi, kei ka min pen Hau Sian Huai hi in ah, Nau Huai ahih kei leh Hau Huai ci-in zong kisam hi. In kei pen ah Glen Burnie, Maryland ah hi in ah, tu-in ah hih bangin ah mate ZNTV te in ah hong deihsak ngiat in ah, hih dan in ah mate interview nong hihsaknate uh lungdam mahmah ing cih zong gen nuam ing. Hello, kei ka min Pi Cing Lam Kim maw, ka min neu pen Kim Lek, Kim Lek in ah kisam in ah, kei zong Baltimore, Maryland mah om ing ei leh, lungdam ei. Hello, kei Ngun No hi ing ei. Kei zong Maryland ah om ing ei. Nice to meet you all. Hello, kei ka min pen Muang Bawi, Mary Muang ci-a zong kisam thei, kei pen Baltimore, Maryland pan a hi ing ei. Lungdam. Ok, den a Zo Bawi cih pen ken hong zom ning in ah, MB Princess hong piankhiat dan mate Zo Bawi. In ah MB Princess pen hong piankhiat dan koi dan hiam cih leh, a masa pen a ko pen unau numei bekbek guk hi in ah, tua tungtawn a ei Zomi sungah pen group tuamtuam om ci ni, pasal Gedana Steven Vocal Band cih dan khawng e, pasal team khawng zong om in ah, a hiang numei team pen ki-om lian lo e maw. Om lian lo in ni khat ni ciang a Pasian vision hong pia in ah, hih dan numei team cih dan om ngei lo ahih teh, ko unau zong numei ka hih uh tawh ci-in ah, numei bekbek team khat phoih leng hoih ding hi ve aw cih khat maw, idea khat hong pia e maw Pasian in. Tua mun pan a, tua zong hi, tua ciangin ah Malaysia ka om laitak un ah pen lasa ding khawng a mun khat khit mun khat hong kisam in ah, tua dan ciang, gentehna kei bang ka min San Nu ahih ciang San Nu te unau cih dan a hong kisam in ah, tua dan veve group min khat a tai ding in ah, group tawh hong kisam hi leh i picing zaw ci ni maw, picing zaw ding cih ka ngaihsutna teng tawh, group min bangci-a group min khat guan ding cih teng tawh ngaihsun to in, tua teng tawh ka group min uh MB Princess ci-a maw, group hong kiphuankhia hi ung cih a tom ciang a maw, tua hong gen nuam hi ing ei Ngun No in ah, a cian lai hong zom hen o leh. Hello, ken kong gen ding pen MB Princess a khiatna, MB bang hiam na cih ciu leh MB a khiatna pen, MB means mapang khawm ni maw, bangbang i hih zongin Pasian minthan nading. Ko i motto zong hi pah ei. Lungdam ei leh. Tua leh hih na kipiat, hih patkhiatna uh a hang leh MB Princess cih tua a long form i theih khit ciang, hih na kipat, hih no i MB Princess te i maw, na vision uh zong tawm nong gen thei uh dia. Ai ve, tua vision pen ken gen ning maw. Isaiah a lian 1 a neu 17 pan 18 Lai Siangtho mun bulphuh in ah maw, MB Princess tungtawn in ah mi khempeuh in ah Pasian vangliatna a muh nading le numei naupangte in ah thathak a lak theih, a lak kik theih nading maw. Tua a vision uh pen tua hi e. Tua le hi MB Princess a founder ci dan e, CEO ci pen kua hi ding? Ken tua hong gen ning maw. MB Princess a makai, a founder pen U San Lu hi na maw. Tulaitak in ah ka makai uh pen Nau Huai maw. Okay. Tua le MB Princess pen bang hun a kipan khia? Bang hun a kipan in ta ciang mi bangzah khong tawh kipan? Okay, MB Princess ong kipat khiat pen 2012 October kha ni 7 ni na maw, ko mi nga tawh ong kipan khia ina, a min ong gen ning ci leng pen kia ka founder maw, U San Nu, ka u nu, tua khit ciang kei, tua khit ciang Nau Huai, Hau Huai maw, tua khit ciang ina ka lawmte ahi Malaysia pan Siam Bawi ong kipan khia ina, tua khit ciang ina ko zom toto ina ka lawmte kong mention ngei lo uh mate, tu ina note hite a dangte zong tun note tawh ong pulak khawm nuam e maw, ong kihel ngei limlim pen kua teng hiam cih leh ka u Bawi zong hi ngei maw. Tua khit ciang ina Portland pan ina Angela Sui, tua khit ciang Nau Tawi, tua ciang ina Tulsa pan ina Lunpi, tua ciang Huaipi, tua ciang Sen Bawi, tua ciang Kim Bawi, tua ciang ina Jenny hi na, tua ciang tu laitak active member ahi lai maw, ko tawh ong kihel thei lo U Muan Cing zong hi lai, tua khit ciang hi nong muh teng uh, ko teng hi pah ung ei. Mai le. Okay. Tua le tu ciang tun bang hi leh MB Princess a kipat khiat zawh, a din zawh kum 10 bang pha ta maw, pha ta ina, hi kum 10 sunga MB Princess te ina, no MB Princess min tawh maw, bang sem khin ina, bang sem lai, bang sep sawm cih zong nong gen uh dia. Yes, ong gen mah nung. Ko MB Princess pen a dika lamna le lasakna lamah Pasian in hong zang ina, pawi khawng om cianga zong MB Princess min tawh lasa le ka lam zel ung. Ina nunglam 2018 lai-a zong Maryland ah a om MB Princess teng in naupang lam a ukte lam na hilh hi ung. Bang hang hiam cih leh Zomi community ah pen lam pen lasakna zah a kipat ta lo ahih manin ko lam ka siam luat hang hi zaw lo in ah, lam a uk naupangte ka vei man un lam na hilh hi ung. Ina tua khit ciang zong 2020 kum kipat lai ko MB Princess te pen khamangthang veina tawh Baltimore City ah Pasian thu gen dingin ka kigin laitak hi ina, COVID hong tung ahih manin gospel thu downtown ah gen ding ka cih uh pen sem kha lo maw. Ina ahi hang mailam ciangah zong ko tua dana Bangla City ah va pai khia ding ina gospel gen ding cih zong lunggulh ung. Ina ahi hang tu laitak bel lam lam sangin lasakna lamah pen focus zaw ung. Ina nung lamah zong no na theihsa mah bangun Pasian hehpihna tawh album na bawl khin ung. Ina tua ah zong Jesu min tawh ngaihsak un. Ina MB Princess in tu ciangciang tua teng sem hi ung. Lungdam ei. Tua le mailam ah no la lam mah tawh maw, tun bang hi leh no i sepkhiat pen album ahi zong, la cover sa ahi zong, no i hih theih dandan a naupangte lam hilh cih dan khawng ci leng, a zenzen a group ong lut thak nuam khawng e, om ding ina, a hiang amau la zong sa thei lo ding, lam zong siam lo dingin a hiang a, mare hi dan a Khazih sunga numei tawh maw, group sunga om nuam limlim, tha a khut a kiletpih ding ci ni maw. Ina a nuntakna a gen ngam lo teng no MB Princess te tunga ong gen theihna ding ci dan group khawng ong lut nuam hi zenzen le no mi sang lai maw cih zong tua ong gen vo le. Mailam tak cianga pen bang ci dinga, new member zong kingah maw, ko zong new member banga le la sa thei lo i om a le zong phamawh lo, ko ong let khan ung ci ong gen nuam ina. Na new member Hong lut nuam i om a leh, phone number ahi 410-802-5736 ki-contact thei hi ci. Ci hong gen. Okay, lungdam ei leh. Tua leh tun no teng a ut bangbang in hong dawng un la maw. I MB Princess group pen na lutna hang uh, na join na a hang uh khat ta nong hawm sawn thei uh dia. Okay. Ken hong gen ning ua. Hi MB Princess group ka join na hang pen, Pasian a ding mate, ka sep theih khak sunsun om khak leh cia mate, tua ngimna tawh a join hi ngei. Lungdam ei leh. Tua leh mailam ah MB Princess in a geelna maw, MB Princess a group min tawh bang sep ding geelna teng nei cih zong nong hawm sawn thei uh dia. En a ua hi maw, ina ko mailam ah geelna zong tampi tak om. Ina Pasian ina zong ina sep ding tampi tak hi. Ina ko tu laitak ina mete ko i ka sep nop a thupi pen suak ve maw. Tua hi leh ong pai ding. Hi thei leh zong ko next year khong ciang zong ut mate. A yang ina ko tun nungkum a hi leh ko album khat tho khin. Tun next year ahi kei leh a sempi hun peuhpeuh ciang maw, ko zong ka album ding uh, second album suak ve maw. Tua ding uh zong ko thu ka ngetnget laitak leh, bangci dia ka work on laitak uh zong hi cih zong ong theisak nuam ung. Tua ciang ina zong dena lawm ten zong gen mate i ko i ka lunggulh zong ina hi dana lasak le bangci ding ia i lam bek hi lo ina mite kha bei cianga Pasian a ding ina, gentehna biakinn tuamtuam zong ina state tuamtuam ahi zong ina gam i United States bek hi lo ina maw gam tuamtuam a zong pai nuam ina hi dana performance, lasak lam ahi zong ina, thugen cih khong zong mate tua dan ina zong ko lunggulh mahmah ung cih zong tua mailam una zong ka next plan uh zong hi. Ina tua khit cianga mate, in dena, Muang Boi i gen dan mah bang ina zong mate, ka omna bangbang ah, ka hih theih bangbang una gospel te mate, Pasian i thu te mate, zong ko zong, ka om omna uah zong pulak nuam ung. Tua ciang ina, ka hihna bangbang ah mate, in mailam hun khawng ah zong Pasian in deihsak ahih leh mate, lamhilh ahi zong ina, la cih peuh mate, tua ding ah zong ko zong thu ka nget lailai tak uh hi ei. Ina a dang ah zong ka hihna bangbang ah ong support un cih zong, mipite mate ong gen nuam ing ina, hi dang ah, live Zoom mate, hi dang Zoom ong en ahi zong ina, den ciang ah zong ngai ding te ahi zong ina, ko i ka platform khempeuh mate, ong api ngiat un cih zong Jesu min tawh, ong zawn nuam ung ei maw, lungdam ei. Okay. Dena nang, no album khat thoh khin ci leng, na album uh a min le la dawng bangzah om, tua ciang a ngai nuamte a ding, amau koi a ngai thei ding? Hi United States bek ahi lo maw, country dang khawng ah zong maw, Zomite i omna tuamtuam, amau, bangci dan na late uh ngai thei ding cih zong. Okay, ko he ka album sungah ko pen la dawng 10. Dawng 10 hi na, ka la i album i thulu pen Ma Pangkhawm Ni a cih thulu hi e. Tua pen nomau i phuak tawm maw? Ina ka late uh a tamzaw pen, pawlkhat ka phuak zawh om mah ina pawlkhatte ciang ina hi ei Zomi sungah mate Pasian in thupha hong piaksak, la phuak siamte zong i hong phuaksak om, a tamzaw ko sungah zong ka own tune uh zong tampi tak om hi cih zong theisak ung ei. Okay. A ngai nuamten koi tak pan ngai thei ding? A ngai nuamte i om a leh, platform tuamtuam ahi, Spotify ahi zong ina, iTunes ahi zong ina, YouTube khawng pan zong kingai thei hi ci hong gen nuam ing. Ina ko physical copy zong print khia ka hih man un na, physical copy zong hong ap nuam a om a leh hong zasak un. Ina phone number ahi mate, dena kong gen mah banga 410-802-5736 pan hong zasak un ci hong gen nuam ing. Okay, lungdam ei leh. No pen hi MB Princess na bangci a na kihel zo maw? No i experience ci mai ni maw? No i tuak khak ahi zong, memory maw? No i kikholh khak sungah nop na sak penpen uh, ahi zong na mangngilh thei lo khat ta nong share thei uh dia, nong hawmsawn thei uh dia. Okay, ken hong pan ning maw? Ina ka memorable tam lua ina ko bang kum 10 hi ta i cia Malaysia pekpek pan zong om ci ni maw. In kineu lai lau bibi a, lau bibi khong a sin tung a kah to ina a den khong ciang a ka bek ua. Ei, bang bang hi ta le man ta ngei khong kici na tua te khong zong memory nuam lua ci ni maw. Ina kei a ding i ka ut pe, ka bang a ka lungsim a om pen ai cia mong dot pen ka pen bang hiam ci le ko Maryland ka tun uh ciang a ya naute tawh bangmah sum nei lo, sum nei lo ahi zong a upna tawh album bawl ding, ei ni khat ni ciang album khat thoh ding, tua ran tua ran a music bawl sak ding ci kigen ziahziah e. Ka kigen ziahziah uh hang sum pek khat zong nei lo. A hiang ka bek ua lawp mahmah maw, Pasian in na sem in, Kha Siangtho in na sem in, ka sung buah na sem in cia. Ka bek ua lawp cih taka lawp ina, kei a gen nu in zong tha ngah, amau a ngai tek in zong tha ngah ina maw. Album bang ka man khit uh sang tua ka gen lai bang uh a nuam zaw ding tawh kibang e maw. Ina tua pen tua hun lian ci ni maw, tua ka gen laitak uh ka bek ua khut kilen in thu ngen ziahziah, Pasian in sem thei hi cin ka bek ua kilungtuak lua ina, lawp mahmah na tawh ka kipat hun uh maw, tua hun pen kei a din ka mangngilh theih vet loh hi memory khat hi e. Lungdam e. Ken hong zom ning maw. Na, kei a zong tam lua. Ka memory te tam mahmah ina, hiang tua pan ina khat pen ka mangngilh thei lo khat pen, ko hi ka album a ding maw, 2017, 18, 19 kim a hi kha khat a khat pei ta ko thu ngen den ina, nilang pen antang thu ngen nei den maw. Tua lai a pen ni khat pen ka thu nget uh pen nuam mahmah ina, tua le ko khat le khat kisian suak kei ina. Prophesy kong kihih kei e, prophet kong khat le khat kipiusak kei ina. Tua pen nop mahmah maw, Pasian i ompihna pen khansa mahmah ina. Tua pen mangngilh thei vet keng. Kei zong lawmte a gen ciang khat khit khat hong pawt toto ina. Tua ciang tampi tak om lakah khat lian bang share ning ci leng ka mangngilh theih vet lo pen bang hiam ci leh album kipan ding hi ta, sum zong nei lo. Ka sanggam ya ko studio ka neih sunsun lah ka unu Sanu i a lawmpa maw, ka brother-in-law U Mungpi bek hi, amau lah Charlotte ah kituah lailai ei ciang a, i bangbang hi le Charlotte ah pai ding ci ina. Pai ina motor zong nei lo. Motor zong nei lo ina, U Bawi uh kiangah ka kut ca man, okay, motor hong hawhsak ning ei ci ina, motor khat sungah mi guk maw, mi sagih kihen. Kihen ina, lampi tengah ciak ziahziah, ciak ziahziah, tua khit ciang a, ua mun ka tun uh ciang zong kiphin kei maw, ko i lakah kiphin khat le khat kino kei ina, tua pen bel mangngilh vet keng, unau dan mahmah bang ina, i bang peuhmah a dang zong tampi om ina, ken tua hong gen ning, lawmte a ding zong cian nuam ing. Lungdam e. Kei ka favorite memory tam liang ina, koi zaw gen ding hiam zong cih zong thei liang maw. Ahi zong ina, ka favorite khat pen, bang a le Tulsa ka pai lai ua maw. Zomi khawmpi a ding 2018 lai maw. Lam ding ci ina, kikum ina, sum lah a nei lah hi lo ina, nu le pan hong phal ding maw, hong phal lo ding cih zong thei lo. Ahi zong ina, upna tawh mate Topa hong gualzawh takpi ina, hong gualzawhpih takpi ina, 2018 lai zong khawmpi ah na lam thei ung cih tua zong gen nuam ing ei, tua hi ka favorite memory. Okay. Ina, hi kei a ding pen hi le lawmten zong a vekpi a gen gai hin. Aya, kei amau gen loh lak pan maw, kei a ding a ka nopsak veve ahi mate. In bang hiam ci le na gen dan mah bang, ko pen 2018 a pen album thoh ding ci ngim e. Tua pen ko zong bangbang hi le camera i neih loh hangin a hi tengah ka u Sanu a lawmpa neih sunsun tawh. Aman lah kei lah camera tawh a zaih ngei khol, amah zong a kipat ci lai ciang a. Tua le bangbang le nong na lungkim nak kei nong zaihsak ning ci. In to le hih suk mang hih dan a kihei khat vei le nang na tua ci ve ci wa kha vei cia tai kalkal lui, river bang ci, sorry, ocean ko hi Maryland a ka ocean ka paina bang ka vekpi ua tai khawm ngei ngai kha ni thu mi ciang tai ding maw ci kha vei tai kha vei ciang la ko le ko kipu cia ding maw. Ci dan khawng ina, tan khawng ka ngaihsut uh ciang a, bang ci dia, aw, hi dante hun khawng mate a nuam lua hi, bang a sum le pai nei lo hang a, bang ci ka lawpna teng uh zong in tuan zong sat bang ci a ong lawpsak e maw. Tua kei a ding ka phuak pen hin che. Okay. Kei bel hih a om teng lakah a lut nunung pen ci ni na, amau kum 4 kum 5 phak hang kei bel kum tam nai kei na maw, a lut nunung pen hin, a hiang a lut nunung pen ka hiang amau kum 10 sung bang nasia taka hi dan a bang a, a thungetna teng uh, a khitui luanna teng uh pen a tangtun lian ciang kei lut e, album a bawl. Tua tawh kituak lian in a album bawlna pen kei a ding a zong ka memory pi pen hi pah maw, tua a bawl ding lai a hih album a ding mah hi na photo shoot nei kai va ua. Man kizai ngeingai in a, a sum zong tua zong kidong ngeingai maw, tua dan a hi to in tua khit ciang kithuah khawm nuam hi ciang ci na den a Tulsa Jenny i cite maw, Tulsa Jenny zong pai ciang a hoih taka i vek a kithuah khawm nuam hi ciang an ne khawm ni na, tua ciang DC ah Capitol Hill ah kithuah khawm ni ei ci pai, tua ciang a tua teng pai mai na an ne ding lunch pai ding hi phot ai ve, Bonchon ah pai ni ei ci, tua teng pai na. A laizang ah mi tam ko ciang a kigual deuhdau, tu deuhdau in a an bang ka deih tek uh order ziahziah e. An order ziahziah in a tua ciang a an bang kham kei ta nui ziahziah a sung a tui dawn ka ut teng uh dawn, tua ciang a a piak hun, a sum piak hun a tun ciang a ko kidong khol kha lo ai hang a. Group sung a pen sum pek khat zong om hi lo e, ka piak zawh nading uh hi lo e. I sum koi pan pe ding buai an nek khit ciang a kigen khol lo ko ciang an nek khit ciang a ka vek ua bung le bang a kidong samsam e, sai sung a kidong phangphang in a sum pian tua teng tua tai khe masa man man tai khe na DC a khe tua pai na kithuah ngeingai ci tua pen bel kei a ding zong a nuihzak huai tua kipat hang maw, a nuihzak huai zong bel hi ko in a hiang, memory a hoih ka bang a le ka phawk tawntung ding khat hi ei tua. Kei zong ka nopsakna ka lawm tengin zong gen khin in a, tawm khat ka behlap nop khat pen ko nunglam a ko tamveipi tak lam ngei ci leng tua ka lam sin hun uh pen nop ci lua e. Ko la a siam hi khol lo na, i hih theih bang a kivik ziahziah, khutte kivik ziahziah. But, you know, Pasian ompihna tawh, you know, like, tua hun khawng a pen hun kinei na kikhol khawm, tampi tak kikhol khawm thei na. A nopna zong kithei semsem, zong tun kiphawk semsem e maw. Tua teng hi ka nopsakna. Okay. Yeah, okay, favorite memory pen ko 2020 hun lai a ko MB Princess anniversary pawi pen bawl in a, tua pen bang hang a ka favorite hiam cih leh pen tua hun lai a pen a tamzaw pen college student in a, kei pen tua lai a high school student in a, na theihsa mah bang vua, student te pen sum nei vet lo maw. In a sum nei vet lo i ciang a, hi dan a pawi nasia takpi a i bawl ut hang a pen a sum ding mahmah om lo i ciang a, ko zong bang a la ka ngaihsut sut uh ciang a kei backyard ah na bawl ziau in a, ko ka family i decoration, Christmas decoration ka neih teng uh pen bang a lakhia in a, what is it, ko na hih gawh mang, and then an nek le dawn ding zong vaihawm uh ci in a, coffee serve ni ci in a, tua pen coffee serve uh dai hang bang coffee lei ding, bang dan lei ding cih zong thei lo in a, bang a la i muh khat peuh la ziau in a, tua dan a serve ziau. And then tua dan hi in a, ai hang bang a la COVID restriction hi lai in a, mi tampi zong kisam ngam lo in a, outside a kibawl in a, ai hang Topan hun siatna lakah nuam taka anniversary hong bawlpih ahih manin zong tua hun pen nop mahmah in a, tua hang a zong ka favorite memory hi ei. Lungdam. Lungdam ei. Tua na group ahi zong maw, group khat peuhpeuh ahi zong ei nuntakna nopsak hun, i dah hun, i favorite memory ci dan om in a, a hiang a tawpna pen en tua i thuak khak tungtawn a bang sim cih pen thupi pen den e maw. Tua ciang a no zong hih group sungah na kihelna uh hang a maw, i na sin uh khat tek, thumanpha khat tek tua zong hong hawmsawn thei uh dia. Okay, ken hong pan ning maw le. Ina, i ka sin penpen bel numei bekbek a kithuah ka hih ciang ua lungduai pen kisin penpen kul. Lungduai ngiat kul ei. Ina, in khat ta a cih teh tua ka lawmte ding cian ning in lungduai na mah. Tua a gen ning ei. Kei a ding hi leh lungkituahna mah. lungkituak a i sepkhopna pen bangzah ta vanglian hiam cih pen learning in khai maw. Okay. Khat bek ai te ka zong khat bek gen ni. Commitment kipiakkhiatna maw. Commitment pen sin pen ung. Tua pen ka learn pen hi, commitment lo a bangmah kitangtun thei lo, bangmah kizo gualzo thei lo ci. Na sin khia ing. Kei a ding ahih leh pen khat le khat mate kizahtakna hunte hi ta leh, bang a leh, vai teng mate hi ta leh khat le khat kizahtak ngiat in a, semkhawm diamdiam tua mah thupi sa pen ing. Kei a ding in a bang kiniamkhiatna le humble na mate, I mean, kei bang humble kiniamkhiat mate, in a bang ci ding a, in a hihna bangbang a kiniamkhiat tak a serving heart mate, i neih nak a le lawm le gualte zong tawh mate, la hehpih siam mate, kihuh siam ci dan tua zong ken kei lam pan ka sin hi. Kei a ding zong a gik i lawmte gensa dan tek mah hi in a maw, hi dan a group a mi tawh na i sepkhop ciang in a amau gensa dan mah a kizahtak siam in a vai khat peuhpeuh om ciang hi pen in a a gen hi hi tuan lo in a i kithupi simsakna maw, i hunte ahi zong i vaite ahi zong kithupi simsakna le na khat peuhpeuh a i ngimnate hi dan a phawk tawntung a na i kalsuan ciang Pasian in a zong gualzawhna hong pia to hi ci. Kithuahna tawh maw, tua ken zong ka sin tua hi. Ka lawmte zong tampi tak gen khin in a, hong gen khak nai lo khat thupi ka sak pen forgiveness maw, lungkituakna om kei le pen, bang a le unau huai cih mah bang a kiniamkhiat tak a sorry khong kici in a, kiholim kik ci ni maw, in a kimaisak kik in a get along kik ci dan tua thupi. Kei a ding pen teamwork hi in a, ei guak i sep sang in khut kilen in semkhawm leng pen na tampi kisem zo hi ci, MB Princess tungtawn pan a tel ing. Masa luai. Okay, tua le tua no la dawng 10 om ci leng maw album sungah. No i favorite song maw, na la deih penpen uh tua album sung pan khat ta. Na vek ua khat ta gen vo le. Ken pan ding maw. Ka favorite song pen a vek a deih ka hi na. Ina keima phuah, keima sak pen mah deih pen ngei. Ka deih mah ka sak ka phuah ei ciang a maw kei a pen ci ni ngei. Ken hong zom ning maw. Ken zong ko i kim leklek ko kuma te ka sak la pen gen. Ina nang lo in mate, Jesu lo in a ei bangmah hi lo hi a cihna mata. Tua hin zei. Kei zong bel i siang ngial a ko ka deih te ko a tel dan pian suak e maw, tua i ciang lawm ta la ka tel hi. A hiang a vekpi a ka ngaih kik kik ciangin ah bangin hong sukha pen hiam cih leh nu la in hong sukha pen maw. Bang hang hiam cih leh tua la pen ko i ka nu a ngiat a dia ka phuahsak uh hi na, a mal a ning a tawng a pen ka nu thu a dia ka gen uh ahih ciangin ah ken tua la pen hoihsa penpen ing e. Kei a ding ahih leh bel, kei la mate itna man cih la ina kei phuak ngiat ahih manin ah ken zong tua la mah deih pen ina. Hih la ka phuak laitak a pen, koici dan a phuak ding cih zong thei lo e. A hiang ni khat thu ka nget ah le Topan hong lak ziau ina, melody khong zong Topan hong pia ina ka mang sung mah a Topan hong hilh ina tua tungtawn hih la zong album sungah a pha thei hi ci hong gen nuam ing. Okay, lawmte na in hat ta gen pak leng. Lawmte na amau deih tengte cin kei a bel amau deih teng ka ngah hi ci leng zong. Khemna hi na lungdam e in kei a ding bel ka favorite ding tel leng bel tam lua e a vekpi a amah bang ci a ko ka la phuak uh ciang a R&B rap ci dan maw. maw, rock ci a tuamtuam hel kaih ciang ua koi deih zaw ding ci pen hamsa maw. Ina kei lam pan bel ka deih bel pa la suak ve min kei ka sak maw, pa a thulu bel pa mah hi pa ina. Dena lawmte, dena ka u ci dan mah zong pa zong ko lawmte hi lawmte ong join ma suak ve maw, ko unau thum ka om laitak a i pa ding la phuak ding ci a om khin sa i ciang a tua la, tua zong ka sak ma hong bang ken bang siang, ong siang gen ziau leng ken bang deih lo e, tua lai pen ka u nu ina lawmte zong om ma pek a, nau a hi na nga ding cin ken bang u nu ken hi la sa nuam keng ci liang e. A hiang a ka u ina nau a hi pen nang aw tawh kituak ding ci ke, a hiang a ken zong okay ci. Tua le ka tun lai khong zong khap ngah ziahziah, khap ngah ziahziah cih cia kideihsak lua ia ka u nu a lawmpa na nau a hi na la sak mood om bet kei. In mood om ning na um bang teng um e, bang a lai record kik ding ci. A bang la sa ziau leng zong a hi ziau hi lel lo maw ci. A hiang a tun hi dan a ka la record kawm a maw, pa la record kawm a, aw hi dan la i sak cia pen it's not just in a la a sa bek hi lo a, i feel tak a i sak ciang zong a ngaite a ding zong ki feel thei suak ve. In kei bang ka la sak kawm a ngai i na khe bang luang dekdek. Luang le la kisa thei lo di hai ciang maw. A hiang ken bang ciang ken ka ngaih kawm a zong khetui khong luang thei e bang ci le. Aw hi pen i pate i nuntakna dan ciana maw. Ka ngaihsut cia ken kei a tha ngaih ngei lungdam. Ka tel sawm teng kigen kai khen. A veka deih kai hi na, a veka deih kai a, a ci dan mah a veka i ngaih ngaih ciang a, a veka i lungsim sukha vive hi na. Ei a tek kitel lai ciang ei a zong bel hi mai na. Dena nu le pa maw, kum khat ang laksak ziau vo tua ci ni. Oh, kei zong ka lawmten zong gen kai khin hi na. It's a tough decision. Ken a melody wise, a song dan, a paizia dan, ci ka hoihsak pen a tawntung itna, Jenny Sung i sak ken hoihsak. And then the lyrics that, bang a le, nidang a kei le Muangboi i a phuak, A Vanglian Pasian. I think that carried, like, through a long way, and ken zong tua hoihsa lai. But all the rest, I think they're all really good. And for our first album, I think I'm really proud of everyone. Yeah, kei zong Munon a cih teng hi na, what is it? Ken ka hoihsak pen, lawmte na gen nai loh pen hi Unau Wai i a sak Zogam la maw, tua pen hoihsa peuhmah ing. Ina amah i aw tawh zong kituak peuhmah, ina a lamalte pen hoih, ngai leng pen hoih peuhmah. Ina dena Ngunno ci, kei le amah i ka phuak la A Vanglian Pasian pen kei top choice hi na, tua pen bang dana phuak, tua pen ko bang a le kum 13, ia le 14 khong ka hih vua phuak hi na, tua pen a melody pen dena Wai i ci mah bang a, Pasian in pen ka mang a bang a le ong zasak e. Ina ken zong music ka siam loh hanga pen hi ka lawmte kianga music a tum theite kianga na, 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 tua dan, tua dan hi, tua dan ong tumsak o ci. Ina tua pen a melody pen om a hiang, a lyrics pen om lo ina ko ka lawm teng ka kikaih khop ciang vua hi dana at, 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 at ina tua pen neu lai a kiphuak ina a hiang tun a lyrics pen en kik leng pen wow, like tua i neu lai a pen Pasian in ong hopih ina Pasian i ong piak la taktak hi cih pen kitel kik ina tua pen Pasian thupha hi na tua zong A Vanglian Pasian le na khat a dang teng zong ka favorite song hi. Yeah. Lungdam ei le. Okay, a tawpna ding a maw. Okay, so no Spotify pan la ngai maw, la na ngai uh teh? Or YouTube pan a en? Okay, let's just, Apple Music. Okay. No i app na zat bangbang ua na pai un la, na tuni last song, the last song that you guys listen to. La na ngaih tawpna penpen a title and artist name. Hong gen vo le. Kei a nong dot loh hang nong ken, kei a hong gen ning. Lawmte na zon ka kei a hong gen ning maw. Okay. A tamzaw YouTube zang ina tuni a dena ka ciah kawm ua hi phial maw kei ka la ngaih uh pen. Tawpna ka hih pen I Love Living in Love with Jesus maw. The Collingworth, yeah, ua family te tua i thei a le tua pen. Tua pen hi e. Okay. Kikhem tan pha lo. Ken hong zom ni a tawpna la ka ngaih lian pen bang hiam cih leh, Prepare the Way ci maw, tua Maverick City te a maw. Prepare the Way, yeah, kei a maw. Kei a hi leh, kei ka ngaih lian pen om lian lo in ai. Ahi zongin a, zani tak a ka ngaih khat ahi, mate, kei la mah hi lel lo dia. Yes, tha ngai ngei. Tha ngai ngei. Gotta support ourselves. YouTube pan zong kingai thei hi, Spotify le iTunes, Apple Music pan kingai thei hi, hong ngaihsak. Yes. No i channel pan maw? Ha, ko i channel pan. Okay. MB Princess maw, MB Princess channel. Okay. Okay. Ina, I'm not gonna lie, kei zong a sawtna cianga ka la thak om e. Ina kei zong tua tu laitak ka practice laitak ahi cia, ko man sa nai lo ding, so my new song. A title om nai lo. A yang 2020 peka ka gelh hi na, a music zong man khin maw. Ina a yang a recording ngak lai, ina music video dan ding ka idea dan ding ngaihsunsun lai. A hoih mahmah dei kai cianga. Ina tua 2020 lai sawk pen maw, Pasian nang piak. Tua ka ngaih e, dena ka na sep ciah koma tua sa buabua kei. Okay. I just came out of an event, so la tampi tak kihong lua. But this evening I sang two songs, and one of the last song that I sang was When You Say Nothing at All. So, yeah. By who, kua? I like the version by, I think it's Travel Love Music or something. Amotea. It's two brothers. They sing really good duets. Yeah, for me, Ad hong lut lian e. Ken pen Joe, oh, Ad. Okay. Ken pen Joji Afterthought. Yay. Yeah. Oh, Zo Boy, nang ko ka album ah na favorite song pen bang hiam? Favorite song pen A Tawntung Itna tawh Pa a cih pen. And then favorite sentence hi le maw, lungkia in, lungneu kha kun a cih, khai no le lun leu i sak pen. Yeah, just a phrase tua teng lian, a sentence, lai gual pen hoih sa. Yeah. Yes. Okay, again nai lo om na. Om lo, kei bek om lai. Lungdam ei maw nong dot uh. Kei, la ka ngaih tawpna pen hi leh Lord Send Revival Hillsong. Tua ngai ngei. Yeah. Tua hi na. Okay. Hi na, tuni maw, ZNTV tawh no na hun manphate uh maw, hong hawmsawn a ZNTV tawh nong kiho khop, nong kikholh khop man un lungdam mahmah ci hong gen nuam ing. Hi na, no mailamah na album bawl nading uh ahi zong mailamah na gelna, na ngimna teng khempeuh uh maw, Topa in a hong gualzawhpih, hong kalsuanpih, hong tantunpih hen cih thungetna tawh hong phawk nung. Hi na, tuni a ZNTV interview program hong en teng khempeuh tungah zong nakpi takin lungdam ung. Hi na, i sanggamte, amau i MB Princess YouTube channel pan ahi zong maw, Spotify pan ahi zong, Apple Music pan ahi zong, ei hih theih bangbang in a tha pia ciat ni, nomau i thapiak mah kisam ung cih tua kithei sawn sak hi hang in a, i vekpi a hong en teng khempeuh lungdam, mailamah cidam takin kimu ni, i vekpi in Topa thupha. Bye bye. Lungdam. Topa thupha. Topa thupha.